E non c'è due senza tre Hakuna Matata ragazzi e ragazze Benvenuti in un nuovo video Di Rocket League Sempre in compagnia del vostro cicciochimero89 Vi ricordo di iscrivervi al mio secondo canale Al nostro secondo canale, questo qui Perché manca pochissimo Ai 200.000 iscritti, regà Tanta, tanta, tanta Roba, grazie infinite Allora, sapete che Io mi sto impegnando su Rocket League come Qualsiasi altro gioco a cui io Stia giocando Wonderful Vediamo un attimo se riusciamo a fare Qualcosa di decente In questa partita C'ho sempre dei sentimenti contrastanti Ogni volta che Bene, questa non è stata male Mirchetto, bravo Wonderful ti prego, buttala dentro Sì, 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 sì Sì, ecco sì Wonderful Wonderful Valdefu Mi dà Mi dà Buon presentimento Valdefu Valdefeu Valdefeu Mi dà Della giusta vibes Valdefeu Invece lui mi dà che è un stronzo Via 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 L'ho fatto Madonna perché era un dato storto Eh no ho detto vabbè ma i ragazzi Me hanno detto che con quadramma Ah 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 E figo di puttana Via Nananananananana Nananananananana Nananananana Ah bro c'è dove sta però qua Ma fa cazzare Guardalo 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 Mamma mia ragazzi che trio Dove c'è che tripletta Che tripletta Eh ma lui ce l'ha eh Lui è un giocatore Dove dopo potremmo continuare a giocare Un po' con lui dico la verità Dovremmo farlo Perché mi sembra che ha Le mani ce l'ha cioè Non sta a giocare a minecraft Beh vedi quello contro Probabilmente un po' minecraft C'è sta a giocare Però Ah io povero Ok Ci può stare No peccato L'avevo visto che stava là E lo volevo un attimo Dribblare E non ce l'ho fatta Bravo che me l'ha toccata Eh qui un po' meno bravo io Però Ok Stiamo comunque tenendo Vai Vande Frun Frun Bravo Bravo Frun Frun Bravo Lo vedo un po' in difficoltà Qua eh Però Io Vengelo su dio Regà Non so se è bravo lui Perché secondo me Lui è un po' bravo eh Ma secondo me Sono anche l'altri Che non c'è Non c'è piano regà Eh vabbè Senti zi Vado io eh Bravo Ora vedi Mi dà pure retta Ci sta Penso che sia una tattica suprema Del coion Ma ti dico No Non c'è un problema Stai tranquillo No Mirchetto Perché le sbaglio queste cose Imparerò Imparerò Prima o poi Sì Imparerò Va tre Mamma mia Se imparerò E tanti gol E poi Io farò Gesù E te doi Antichetto Criste Direi No Non sarà Una lumaca Piena Non sarà Non sapevo che Niente Han cominciato a fare tutto Da solo E pure a me mi dispiace Sai come Vorrei giocare a purio Non solo a fai gol Ma comunque anche a Eh Vabbè ragazzi Questo minuto è 45 Ce lo prendiamo Un po' così Porco Bondo Ma ero tutti i coglioni Quello ancora deve atterrare E le Eh No ma infatti Non ci sono andato Ho detto Ok Avevo Preso le giuste Non è Non tutto A bocchera Una trota Salmonata Si sa Na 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 Ok Non male Non male Non male Non male Allora Secondo me Secondo me Si potrebbe Continuare a giocare Insieme a lui Sono Abbastanza convinto Forma gruppo Ti va di formare gruppo E giochiamo di nuovo Lo so che è la dimensione del gruppo Non parlo Ma tu hai francese Hello hello Oui ça va Ça va bien Et toi Ah tu es francese No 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 parla francese J'ai italien Mo quitta sicuro Mo quitta Allo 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 Questo che parla ragazzi È il ciccio camera 89 Di Slampery Eh Di Slampery Insegna ragazzi Qua Bravo Dai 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 Potevo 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 Invece non ce l'ho fatto È che sono scarso Lo sapete Ok No Ci ho provato Eh Però pure lui Ha giocato Bene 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 Ha fatto un bel tiro Mi dispiacerebbe Perderla con lui Dai ce la possiamo fare Secondo me Anche le potenzialità Ovviamente Ce le abbiamo No Ok Buona Peccato Oh Oh Ok Nice Très bonne Ok E niente È andata Very nice Ok Il mio non è male Ma delle volte fa Delle cacate raga Impressionanti Come me Come me Niente di più niente di meno Vabbè però ci proviamo Dai Ok L'importante è avergliela tolta Vai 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 bro Bellissimo ok Fantastico Volevamo ucciderlo ma Buongiorno Buongiorno Dai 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 io il mio amico francese Oddio questa non mi è piaciuta Ok Perché questa mi ha fatto veramente schifo zì Oh Attento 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 Oh Gele Bene Ci sta Ottimo Ottimo Oh Minchia Tutti l'abbiamo lisciata Dai Mirke Forza Rimetti detta sta macchina No non è dentro Non è dentro No è dentro No non è dentro Oh No problem No problem No problem Peccato Dove ci stavo La vorrei No Vabbè Perché Pazzio Mannaggia Eh Sarciata Bene Se ti tocco Ti faccio implodere Peccato però eh Peccato veramente Ok Eh ma non voglio andare fuori io Ho capito Cioè se vado fuori io È un errore Perfetto Oh Oh Ah C'è noge Oui Deja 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 Perfetto Come on Come on Come on Come on Come on Yes Fantastic Quanto che mi senta Penso di sì eh Ok Poloni Poloni Abboccherà Una livello La strada Non sarà Un po' muscio Quello che ho fatto Però Va bene Oh Oh Tommato Francese Era bella Questa Oh Thank you man Beh Stiamo giocando bene Stiamo giocando bene Stiamo giocando Molto Molto Bene Senti però adesso Ok Ok Stiamo Un po' De casino eh Che stavo Che stavo Che stiamo Che stiamo Che stiamo Tutti Indiozzo Apocalittico Ok Va benissimo Così Va benissimo Così Va proprio Molto Bene Così Ma lui Lui è Incazzato Nero Ah Bruttami Dico La verità Brutta Bello Ok Perfetto Perfetto Ok Facciamo un po' I bemiminchia Così lui Pure è contento Speriamo che voglia Giocare ancora Perché Penso di sì eh Penso di sì È molto Cioè nel senso Io mi sto comunque Trovando Mi sto comunque Trovando bene Con lui Vedete anche se Lui mi sembra Piccolino Quanto c'è Povere 13 13 anni 12 14 A prescindere Però gioca Normale Cioè non è un Bimbo minchia Come può essere Anche uno dei 40 anni Poi magari Mo ci spaccano Però Cioè Sti cazzi Ehm Moon trollette Ok Poi devo giocare Meglio Sicuramente anche Loro Potevano Potevano Giocare Meglio Ah Peccato Ci sta Comunque Ci sta Ci sta Ci sta For you Sì Sì Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Yes Uh Yes Eh no Yes un cazzo Bro Bro Lasciami Devo capire se Bro Ha deciso che vuole fare Tutto lui Oppure no Cioè devo capire questo Se lui si è preso Talmente tanto bene Da decidere In autonomia Di Voler stare su tutti i palloni È un conto Diciamo così Ho cominciato a dire Solo yes Ma va bene Va bene Questo è un modo di Oh Che miseria Fra tutte e due Via Ok Vai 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 Oh Che testa di cazzo Yes GG Nice shot Thank you You too You too Merci Merci Via Ok C'ho uno Delisire Mi sono tolto Perché pedalla lui Veramente Lui c'è là Lui c'è là Lui c'è là Lui c'è là Proprio Via via C'è sto C'è sto C'è sto C'è sto C'è sto Potrebbe essere un problema Ottimo Ok for you Yes Very nice Very nice Sì perché l'inglese Un attimo è quello Che riesce a dire Un po' De cose Se no I follow you I follow you Madonna è bella volata via Laterale Vai è tua È tua è tua Very nice Oh Vai No No bro Ok Anche se è retromarcia Regà Bravo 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 Ok Ci può stare Ci può stare Ok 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 Io l'ho voluta togli A quello Non so se si è Via così Questa ancora Devo veramente Imparare tantissimo A far Bello Beautiful Yes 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 What did he do Bro He can He can Have that But I don't know What he can do This goal Is magnifique Don't you Take Io tante cose Le capisco Perfettamente Oh Che sta Via Ok Meno male Che non ha Tirato Benissimo Ok Ok Non male Comunque Riportarla Sempre qui Ottimo Non male Oh Pio de puttano Ci sta Ci sta Ci sta Ci sta Ci sta Peccato Ok Faccio così Così almeno Ottimo Ottimo No ma ce la giochiamo Veramente bene Oh Yes Oh Yes Raga Probabilmente Dopo questa Stacco la registrazione O se no Ne faccio una Un po' Più grande Ma che cazzo Ce ne frega Bella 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 Oh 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 Formidable è formidabile è formidabile ok va bene va bene, va bene, va bene, va bene va bene, va bene, va bene va bene, lui l'oncappetite yes yes behind you, behind you ok yes, on the center yes oh no oh, how do you do that yes ok oh no ok ok ok, no problem this is my god 3 gg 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 vediamo se se ne fa un'altra che secondo me ci sta nel senso che secondo me ci sta raga fin quando gli vado a giocare perché magari questo è uno che sta tra i gg magari che dice oh yes ok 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 no problem Ho detto last game Questi stanno insieme Win the day Ok In realtà Capisco meglio il francese Per assurdo Oh Questi stanno insieme Mi preoccupa No Mirko Non cominciamo Io te conosco Quando cominci a fare queste cazzate È fatta Ok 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 perfetto Not bad Not bad Non male Oh no Yes Yes GG bro Però mi piace Perché c'è il sorriso in bocca Non lo percepisco Che è contento Lo percepisco Lo percepisco Vai tu eh Sì sì Ti preoccupa Porca miseria Ok Perfetto Ok lui lo No Per una cazzata Per una cazzata Non gliel'ho fatta Peccato Che è stato bravino Che è stato bravino Ce ne proviamo Perfetto Perfetto Oh no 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 Ok Ok I'll back Back Via Che secondo me ci sta Poteva andare meglio Bravo Nice Yes Ok Eh non male Eh non male Yes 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 Ormai Sì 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 È un film porno È diventato Prima È lui Che parata Merda Che parata Regà Via Via Peccato Che può stare Oh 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 Merda Meglio che la lasciavo stà Sapete Ho comunque provato No problem No problem Peccato eh Veramente peccato Mescola Ecco Vaffangola Mamma Bello Vaffangola Mamma Peccato Regà No Mirchè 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 Vai via Cominci a essere un po' tossico Eh Ok Oh Va bene Va bene Non ho più lì Devo tornare indietro Regà Ok Da che culo Imbarazzante Delle volte Veramente Sto gioco Comunque Pazzisco eh Oh yes Ok For you For you Yes Yes Oh man Minchia Che cazzicolo Che ho fatto Regà Non pensavo Di riuscire A buttarla dentro Infatti Era un pazzito Era un pazzito Regà Ok Formidable Formidable Via così Che secondo me È molto buono Uh Peccato Se posso dirla Ok Con calma Con calma Perfetto Vedete che gioca con duo È tutta un'altra cosa Regà Con tutto che non parla La tua stessa lingua È for me Un parolone Yes No No Bro Eh lo so Lo so Con calma Con calma Bro Yes Ok I was not Yes Yes Oh Beautiful Nice shot Oh La fonte La fonte Questa qua Io avevo guardato La fonte Di salampare Io ho detto Scemo Verne Si L'ho toccata Però Forse Mi è potuto Fare un po' Di cazzo C'è mia Sto Ci sta Ci sta Ci sta Ci può stare Ok Eeeh Very nice Poi Fai One On Un Forza me, I touch you Era così entrata dentro, vedi? Che struna! Oh no! Nooo! Oh bro! Bro! Che è questo? Ma porco mondo, come cazzo è andata via sta palla? Ok Ma ha colpito me E io ho colpito quello e l'ho distrutto Sembra anche un po' esagerato però Sì non ce ne frega niente Lo sapevo e tanto quella fa una cosa del genere Ero convinto ero Ok Very nice GG Ok ok Bye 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 man Ragazzi avete capito Con un mate Decente nel senso decente Rispetto agli altri Perché lui era bravino Cioè lui era bravino Secondo me avevamo la stessa abilità Forse lui qualcosina in più si usa Altinaria sta roba qua Però vedete quanto cambia Cambia tantissimo raga Cambia veramente veramente tanto Però Io quando vi dico Non è che io non voglio giocare con gli altri È che io adesso sto giocando Dalle 10 di mattina Fino alle 11 e 30 Io ho degli orari Tutti i miei Capito E diventa difficile Poi Poter Mettermi d'accordo Con altre persone Per poter fare i contenuti Sul mio canale Diventa difficile Tutto qua Capito Cioè non è che non voglio giocare Con gli altri È che ho degli orari Non prestabiliti Per poter fare le cose Io Quindi signori Vi voglio bene Partite Bellissime Al prossimo appuntamento Vostro dicevolo 89 Perché sapete che c'è Pensandoci no Magari uno si sofferma a vedere I due scorsi video Poi non lo guarda questo Per x motivi E non capisce che Io ho fatto tre video Dove due ho preso schiaffi A uno ho trovato Uno decente Mi cambia totalmente Come gioco Cioè cambia totalmente Ma è così Penso che sia così Un po' per tutti Voglio bene raga Lasciate un bel bollicino Un bollicino in su Commentate Che vi lascio i cuoricini E vi rispondo E al prossimo appuntamento Ciao